Maramrambakan ti probinsya ti Mountain Province ti World Day Against Trafficking in Persons wenno ti Timicheg Day Against Trafficking in Persons. No anya daytoy amon iti report ni Anjel Pengosro. Baligi anay sayangkat ti National Reintegration Network Fair wenno og Food Montañosa and Job Fair kaspasot ti panangrambak iti World Day Against Trafficking in Persons a lokal a malaglagip iti Mountain Province kas Timicheg Day Against Trafficking in Persons. Addan daytoy iti tema nga United Against Human Trafficking, Protecting People, Promoting Safe and Legitimate Employment, and Strengthening Collaboration among Stakeholders. Titinawon a panakarambak ti Timicheg Day Against Trafficking in Persons, kat babaon iti Executive Order No. 28 Series of 2025, ngayon ruwar ni Governor Bonifacio Lacwasan Jr., kanadadapay a pinatibker babaon ti Sangguniang Panlalawigan Resolution No. 2025-334, amang suporta iti Executive Order. Ti Executive Order kat mangipalagi piti pakasaritaan ni Timicheg. Maysa kadagiti igorot ti Bontok ana ipan ije Belgium idi 1913. Kan naipabuya iti naaramid na nga igorot village bayat ti Gent International Exposition. Iti panangrambak iti Timicheg Day Against Trafficking in Persons, nagserbi ti National Reintegration Network Fair kas lugar para kadagiti ahensya ti gobyerno, pribado nga institusyon, kan partner stakeholders tapno mapapigsa ti kampanya kontra iti human trafficking. Maitanduro tinatalged kan lehitimo a panggadan, kan mangipaay iti na dumaduma a serbisyo publiko iti komunidad. Impaganat-gatmet ti Department of Labor and Employment Cordillera Administrative Region, ti kinapatag dagiti lehitimo a job fairs kabayatan ti World Day Against Trafficking in Persons. And job, if we hold the job fair, we are sure that the employers as well as the local, as well as the recruitment agencies, as well as the recruitment agencies are legitimate recruitment agencies. Impaganat-gat pay ti Department of Migrant Workers Cordillera ti kinapatag ti panang protektar kadagiti migrant workers manipod iti exploitation kan illegal recruitment. Intampok pay ti Regional Director ti DMW ti Reintegration, Livelihood, Employment kan Welfare Programs ti DMW. Anang padagta kadagiti overseas Filipino workers kan dagiti pamilyada nga i-avail dagiti serbisyo ti gobyerno. But because there are government programs, you should come to us. If we want you to become co-architects of development, then we should support you. But how can we support you if you do not come to us? Kabayatan na, sa nga 15 a distressed overseas Filipino workers manipod Mountain Province, ti mawat iti financial assistance manipod iti OWA nga gatad iti 328,000 pesos. Bayat atalo a beneficiaries ti DMW, ti mawat iti cheque nga gatad iti 195,000 pesos. Anjel Pengosro para iti Pagilian.